W szpitalu na porodówce lekarz go do świeżo upieczonej mamy. A czemu pani się tak martwi? Przeca pani urodziła zdrowego chłopczyka. Panie doktorze, niech pan się przyjrzy. Ale on jest rudy. Mój chłop tego nie zrozumie. On będzie myślał, że to nie jest od niego. A ten lekarz go do... Czekaj pani. Ja to załatwia. Poszedł do tego chłopa. Go do... Jak często żeście się kochali? No co tydzień. A nie. Bez kitu. Jak często żeście się kochali? No, co miesiąc. Panie, ja się na tym znam. No, dobra. Co pół roku. To wie pan co? Idź teraz pan obejrz, co pan zmajstrował tym swoim zardzewiałym narzędziem.